ਹਾਂਜੀ ਡੋਜ ਐਂਡ ਇਥੀਰੀਅਮ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਹੋਣਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਸ਼ੌਕ ਸੀਗਾ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਸੀਗੀ ਡੋਜ ਤੇ ਇਥੀਰੀਅਮ 'ਚ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ ਨਾਓ ਦੇ ਰੈਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਡੋਜ ਦਾ 15 ਸੈਂਟ ਸੀਗਾ ਸੋ ਇਟ ਰਿਟਰਨ ਬੈਕ ਫਰਮ 15 ਸੈਂਟ ਤੇ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹੁਣ ਇਹ ਦੇਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਕਿ ਅੱਜ ਇਸ ਵੀਕ ਮਾਰਕੀਟ ਕਿੱਦਾਂ ਰਿਐਕਟ ਕਰਦੀ ਆ ਫੈਡ ਦਾ ਡਿਸੀਜਨ ਆਉਣਾ ਹੈ ਵੈਡਨਸਡੇ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਦਾ ਸੋ ਦੈਟਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੂ ਵਾਚ ਇਸ ਵੀਕ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਰਨਿੰਗਸ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਇਸ ਵੀਕ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਆ ਤੇ ਵੀ ਵਿਲ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਆਈ ਵਿਲ ਪੁੱਟ ਅਨਦਰ ਵੀਡੀਓ ਔਨ soon as well ਸਲਾਮ ਜੀ $17K it all depend on really how Fed is moving ਜੇ Fed ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ aggressively interest rate move ਕਰਦੀ ਆ we can even see Bitcoin to 12K 14K as well ਜੇ Fed calm down ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਇਸ ਵਾਰ 75 points ਆ ਜੇ ਉਹ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਵੀ 75 points stick ਰਹਿੰਦੀ ਆ interest rate hike ਤੇ it's going to make it worse in the market. So maybe we will see bigger crash into indexes and crypto market as well. So ਆ ਵੀਕ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ crucial ਆ ਵੀਕ Fed ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਨ ਆ it's important to listen to Fed ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ speakers ਹੋਣੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਫਿਊਚਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ ਸੋ ਉਹਦੇ ਤੇ ਸਾਰਾ ਡਿਪੈਂਡ ਆ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਮਾਰਕੀਟ ਸਟਾਕ ਮਾਰਕੀਟ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ Fed ਦਿਸ ਵੀਕ ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਆ ਤੇ ਫਰਾਈਡੇ ਨੂੰ ਨੌਨ ਫਾਰਮ ਪੇਰੋਲ ਆ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਨੌਨ ਫਾਰਮ ਪੇਰੋਲ ਜੇ ਜੌਬਾਂ ਵਧੀਆ ਆ ਜੌਬਾਂ ਦੀ ਕੁਆਂਟੀਟੀ ਵਧੀਆ USA ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟ ਮੀਨਸ US ਇਕਨੋਮੀ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਸਟਰੋਂਗ ਤੇ ਜੇ ਇਕਨੋਮੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰਦੀ ਆ ਤੇ ਉਹ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ USA ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਫਿਗਰਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੈਟਰ ਦੈਨ ਅਰਾਊਂਡ ਦ ਵਰਲਡ ਐਸ ਵੈਲ ਤੇ ਬਾਕੀ ਇਕਨੋਮਿਕ ਫਿਗਰਸ USA ਦੀਆਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੈਟਰ ਦੈਨ ਅਰਾਊਂਡ ਅਦਰ ਅਰਾਊਂਡ ਦ ਵਰਲਡ ਐਸ ਵੈਲ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿ Fed ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕੀ ਡਿਸੀਜਨ ਬਣਾਉਂਦੀ ਆ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਹਾਈ ਕਰਦੀ ਆ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਤੇ ਨੈਕਸਟ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਉਹਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਸਿਗਨਲਸ ਆ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿਲ ਗਿਵ ਅਸ ਦ ਮੂਵਮੈਂਟਸ Next bull run, you can pick any, to be honest. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੇ ਇਨਵੈਸਟਰ just pick any small coins, cheaper coins. You can make triple, 3 times, 4 times money easily if market goes booming after initial Fed's decision on Wednesday. ਤੇ Friday, it depend ਕਰਦਾ ਕਿ jobs figure ਕਿੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਆ. It can boom the market really huge as well. So ਸਾਰਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਇਨਵੈਸਟਿੰਗ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਟਾਕ ਲੈਣਾ ਜਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਆ ਇਹ ਸਾਰਾ ਹੀ ਵੈਡਨਸਡੇ ਤੱਕ ਛੱਡ ਦਿਓ ਵੈਡਨਸਡੇ ਦੇਖੋ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਮਾਰਕੀਟ ਮਾਈਟ ਪੰਪ in excitement market pump might do a fake pumps as well market might build up a momentum before we get to Wednesday ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ you can make small profits ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਲੌਂਗ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਨਹੀਂ ਖੋਲੀ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਦੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੋਲਟਾਈਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਡਿਸੀਜਨ ਪੈਂਡਿੰਗ ਹੋਣ ਤੇ BOE ਬੈਂਕ ਆਫ ਇੰਗਲੈਂਡ ਬੈਂਕ ਆਫ ਯੂਰਪ ਐਸ ਵੈਲ ਅਮਰੀਕਨ ਬੈਂਕ ਸੌਰੀ Fed ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਆ ਵੀਕ ਬਹੁਤ ਕ੍ਰੂਸ਼ਲ ਆ ਸੋ ਕੀਪ ਐਨ ਆਈ ਕੀਪ ਯੂਰ ਆਈਜ਼ ਓਪਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਕਨੋਮਿਕ ਇਵੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕੀਪ ਯੂਰ ਆਈ ਔਨ them as well ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਈਨ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜਦੋਂ ਇਕਨੋਮਿਕ ਇਵੈਂਟ ਦੀਆਂ ਫਿਗਰਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਆ ਆਲਸੋ ਇਸ ਵੀਕੇ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਸ ਵੀਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਨਲੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਜਰ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ Pfizer ਆ StarBucks ਆ DraftKings ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ ਸੋ ਇਹ S&P 500 ਇਹ S&P 500 ਕੰਪਨੀਜ਼ ਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ S&P 500 ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਆ ਉਹਦਾ ਬੁਲਿਸ਼ ਜਾਂ ਬੇਰਿਸ਼ ਮੋਮੈਂਟਮ ਅਰਨਿੰਗਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਆ ਨਾਟ ਜਸਟ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਓਨਲੀ ਸੋ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਨਵੈਸਟਰਸ ਆ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਜੈਰਮੀ ਪਾਵਲ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਆ they expecting either hawkish position ਕਿ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ they still going big in interest rate hikes so ਜਿੰਨੇ ਵੀ interest rate ਜਿੰਨੇ ਵੀ investment decisions ਆ they mostly depend on ਜੈਰਮੀ ਪਾਵਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਪੀਚ ਹੋਣੀ ਆ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਹਾਈਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦੇ ਤੇ ਸੋ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਕੀਪ ਐਨ ਆਈ ਆਲਸੋ ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਨਾ ਦੀਆਂ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਇੰਡੈਕਸ ਆਇਆ ਦੇ ਆਰ ਲੋਅਰ
ਸੋ ਜਦੋਂ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਇੰਡੈਕਸ ਲੋਅਰ ਆ, ਈਵਨ ਦੋ ਚਾਈਨਾ ਦੀ GDP ਕਾਫੀ ਗਰੋਥ ਹੋਈ ਆ, ਵਿਚ ਵਨ ਐਵਰੀਬਡੀ ਵਾਸ ਵੰਡਰਿੰਗ ਵਾਈ ਦੇਅਰ GDP grown more than expected, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ GDP ਦੀਆਂ ਫਿਗਰਸ ਹੋਲਡ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਇਹ 2 ਦਿਨ। ਸੋ most of people believe they manipulate the figures, and most of people believe they just because this was a president, ਉਹ president ਨਵਾਂ ਬਣਿਆ ਸੀ, so they just want to impress him ਕਿ ਹਾਂ ਮੈਂ president ਬਣਿਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ GDP ਦਿੰਦਾ ਜੇ ਉਹ। so it's very hard to manipulate these figures, it's literally impossible kind of, ਪਰ ਚਾਈਨਾ ਆ, ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵੀ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ, ਇੰਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੀ ਸਕਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਮਰੀਕਨ ਪਲੇਨਸ ਦੀ ਕਾਪੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ economic figures are nothing. So that's something very important to see, and Beijing ਦੇ ਵਿੱਚ lockdown ਫੇਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਆ, so that's going to affect massively Chinese economy, because obviously Beijing main hub ਆ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਦਾਂ restrictions ਬਾਰ-ਬਾਰ ਲਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, it just literally hard to believe ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹ ਕੰਟਰੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਰੂਗੀ। ਸੋ ਲੈਟਸ ਪਿਕ ਫਿਊ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ, ਪਰ ਆ ਗੋ ਬੈਕ ਥਰੂ ਅਗੇਨ ਅਰਨਿੰਗਸ ਐਸ ਵੈਲ। ਸੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗ ਸਪੌਟਲਾਈਟਸ ਆ ਮੰਡੇ ਦੀਆਂ, ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ, ਸਟ੍ਰਾਈਕਰ ਆ, ਇਹਦਾ ਟਿਕਰ ਹੈਗਾ SYK, NXP semiconductor industry is going to be huge in the future, because of the massive demand in the market. So ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਕਿ ਸੈਮੀਕੰਡਕਟਰ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ, ਤੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਸੈਮੀਕੰਡਕਟਰ ਕੰਪਨੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਗਰੋ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਆ, they reinvesting into them, expanding more and more industries into different countries as well. So this is something very important to watch. ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਏਵੀਜ਼ ਬਜਟ ਗਰੁੱਪ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਟਿਕਰ ਹੈਗਾ ਕਾਰ, ਤੇ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ, ਐਲੀ ਲਿਲੀ, ਇਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਗੁੱਡ ਆ, ਫਾਈਜ਼ਰ ਦੀ ਵੀ ਕਾਫੀ ਗੁੱਡ ਆ, ਟੋਇਟਾ ਮੋਟਰਸ ਲਾਈਕ ਐਵਰੀ ਅਦਰ ਕਾਰ ਕੰਪਨੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੇ ਮਾਈਟ ਬੀ ਸਟਰਗਲਿੰਗ, BP ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਕਿ BP ਤੇ ਸ਼ੈਲ ਦਾ ਕੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਸੋ ਦੇ ਮੇਕਿੰਗ ਹਿਊਜ ਪ੍ਰੋਫਿਟਸ, ਦੇ ਮੇਕਿੰਗ ਬਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਡਾਲਰਸ ਐਵਰੀ ਈਅਰ, I'm expecting BP share to really go big as well. Uber and Airbnb ਵੀ ਆ, ਤੇ Uber ਤਾਂ quite busy ਆ, ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਕਿ Uber ਦੀਆਂ earnings are, even though they got a huge debt on their head, but Uber is getting more and more popular. The Airbnb again is getting more, is popular more than ever. ਠੀਕ ਹੈ, ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਵਰਲਡ ਦੇ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਖੁੱਲਾ ਹੋਇਆ ਆ, ਲੋਕੀ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਮੋਸਟ ਆਫ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਲਿਫਟ ਆਲ ਦ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨਸ ਐਸ ਵੈਲ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ Airbnb ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਊਗਾ। ਸੋ ਵੀ ਵਿਲ ਸੀ ਹਾਊ ਦੇ ਕਮ ਆਊਟ ਵਿਦ देयर ਅਰਨਿੰਗਸ ਔਨ ਟੁਮਾਰੋ। ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੈਡਨਸਡੇ ਨਵੰਬਰ 2 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ, ਕੁਆਲਕਾਮ ਆ, ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੁਆਲਕਾਮ ਕਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਸਟਾਕ ਆ। Every single stock is on sale. Most of the big companies' stock are on sale. These are technology companies. These are tech companies. Battery ਦੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ, ਕਾਰਾਂ ਬਣਾਉਣ, ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਾਰਾਂ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ ਕੰਪਨੀਆਂ, they're going to be huge in next few years time, ਜਦੋਂ semiconductor. So first semiconductor, then car companies, and then battery companies. These three different level of companies ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਗੁੱਡ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਦੇ ਸਕਦੀਆਂ ਆ। NIO, I will come back on to Chinese stock actually after as well. ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬੁਕਿੰਗ ਹੋਲਡਿੰਗਸ, ਹੁਮਾਨਾ ਦੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ, ਯਮ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਆ, ਤੇ CVS ਹੈਲਥ ਦੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਵੀ ਆ ਵੈਡਨਸਡੇ ਨੂੰ। ਥਰਸਡੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ConocoPhillips, Amgen, PayPal, Starbucks, PayPal ਤੇ Starbucks ਤੇ Moderna ਥਰਸਡੇ ਆ, so that's quite watchful, these three earnings. ਫਰਾਈਡੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿਊਕ ਐਨਰਜੀ ਆ, ਡੋਮੀਨੀਅਨ ਐਨਰਜੀ ਆ, ਹਰਸ਼ੀਜ਼ ਆ, ਤੇ DraftKings ਆ। DraftKings I will quite bet on. Let's see how DraftKings do. I do have quite a lot of hold for DraftKings, but which one is in loss. So I'm still holding the position. So when I see DraftKings earnings are coming good, I might average it down to make the most of it. ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ 2 IPOs ਆ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ASP Isotopes, ਇਹਨਾਂ ਦਾ IPO ਆ ਇਸ ਵੀਕ, ਇੱਕ ਹੈਗਾ ALPX, ALPX, ਸੌਰੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਆ, it's a Beamer, yeah, there's one more IPO, Beamer Imaging, ਇਹ potential IPO ਆ, obviously ਛੋਟੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨਹੀਂ, but they got some potential,
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਪਬਲਿਕ ਲਾਂਚਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਲੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕੋਵਿਡ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਹੋਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਮਾਰਕੀਟ ਵਾਸ ਸਟਰਗਲਿੰਗ ਐਂਡ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਸੋ ਨਾਓ ਦੇ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਡੂ ਐਕਸਪੈਕਟਡ ਦੇ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਆਈਪੀਓ ਦਿਸ ਵੀਕ ਸੋ ਉਹ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਅਸਟਿਨ ਗੋਲਡ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਈਪੀਓ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਲੌਕ ਪੀਰੀਅਡ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਪੈਪਜਨ ਦਾ ਵੀ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕਿਬੋਕੋ ਗੋਲਡ ਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਲੌਕਿੰਗ ਪੀਰੀਅਡ ਹੁੰਦਾ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੋ ਪੀਪਲ ਕੈਨ sell their shares ਪਰ most of all these three companies ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ IPO ਕੀਤਾ ਸੀ few months ago most of people are losing money at the moment because all these IPO companies are not up to the standard where they open their stock level positions so that's something to watch for ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ Federal Reserve no sorry we talk about Federal Reserve as I told you let me just get to the earnings first we go through the earnings ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ sorry we already been through the earnings so we go through now ਜਿਹੜੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਵੈਂਟਸ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਇਸ ਵੀਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਨਾ ਦਾ PMI ਇੰਡੈਕਸ ਸੀ ਤੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੀ ਰਿਟੇਲ ਸੇਲਸ ਇਟ ਵਾਸ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਐਜ਼ ਐਕਸਪੈਕਟਡ ਸੋ देयर वाज नो ਚੇਂਜ ਇਨ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਨੀਜ਼ PMI ਇੰਡੈਕਸ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਚੇਂਜ ਆਇਆ ਤੇ 49.2% which was expected 50% ਤੇ ਯੂਰਪੀਅਨ ਜਿਹੜੀ ਯੂਰਪ ਦੀ ਹੁਣੇ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਰਿਪੋਰਟ ਆਈ ਹੈ 10 ਵਜੇ it's a huge increase in European inflation 10.7% last month 9.9% ਸੀ and expected ਸੀ ਕਿ 10.2% ਪਰ ਯੂਰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਣਾ it's a clear sign we are into inflation that's created by energy fuel ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ reasons you know inflation ਦੇ so ਇਹ ਜਿਹੜਾ impact ਹੈ ਇਹ ਨਾ obviously Chinese ਜਿਹੜਾ economy ਦਾ impact ਹੈ already be seen on fuel and everything ਤੇ ਜਿਹੜਾ CPI reports ਆਈ ਆ Europe ਦੀ we will see the effect on euro as well because ਇਹਨਾਂ ਦਾ interest rate ਤੇ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆ ਫਰਕ ਪੈ ਸਕਦਾ later on sorry guys I'm not reading any questions at the moment so let me go through all the economic events ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕੱਲ ਨੂੰ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ PMI ਇੰਡੈਕਸ ਆਉਣਾ ਫਿਰ ਚਾਈਨਾ ਦਾ ਕੇਕਸਿਨ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਦੇ ਆ ਤੇ RBI ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਡਿਸੀਜਨ ਆਉਣਾ ਆ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੀ ਬੈਂਕ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੇਟ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆਉਣੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਸੋ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੂ ਲੁੱਕ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਮੇਬੀ it's not worth leaving any Australian dollar trades open overnight ਜੇ ਨਹੀਂ open ਹੈ ਕਿ you can put some like ਦੋ pending trade ਥੋੜੀ difference ਉੱਤੇ ਲਾ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ buy and sell both on pending later on when market is going to close ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੋਗਾ ਕਿ ਜੋ ਵੀ interest rate decision ਦਾ effect ਹੋਏਗਾ it can trigger either side of trade and you can make a profit out of it oh god this so much boom so sorry guys ਇੰਨੇ ਮੈਸੇਜ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਨਲਾਈਨ ਹੋਏ ਨਾ ਸਾਰੇ ਹੀ ਮੈਸੇਜ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਉਹਦੇ ਵੀ ਦੱਸ ਮੈਂ ਆਨਲਾਈਨ ਹੈਗਾ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ ਜਿਹਨੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨੋ they just want to know it that's it so ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਡਾਲਰ ਦਾ ਕੱਲ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਸੀਜ਼ਨ ਆਉਣਾ ਆ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ PMI ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ISM ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ PMI ਆ ਉਹ ਵੀ ਆਉਣਾ ਆ so that will tell us some economic details UK ਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ PMI ਆਉਣਾ ਆ ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਾਨੂੰ UK ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਸੋ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਚੇਂਜ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਬੈਂਕ ਦੀ ਆ so that's something to watch about New Zealand dollar as well so tomorrow it start midnight ਜਦੋਂ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੀ ਮਾਰਕੀਟ ਓਪਨ ਹੋਣੀ ਆ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੀ ਮਾਰਕੀਟ ਓਪਨ ਹੋਣੀ ਆ ਤੇ it will go all day till late evening ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੈਡਨਸਡੇ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਦੀ ਮਾਰਕੀਟਸ ਆਫ ਆ ਜਰਮਨ ਦਾ PMI ਇੰਡੈਕਸ ਆਉਣਾ ਆ ਨਾਨ ਫਾਰਮ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਚੇਂਜ ਆਉਣਾ ਆ USA ਦਾ ਵੈਡਨਸਡੇ ਕਰੂਡ ਆਇਲ ਇਨਵੈਂਟਰੀਜ਼ ਆਉਣੀਆਂ ਆ ਤੇ FOMC ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆਉਣੀ ਆ ਸੋ ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਇਵੈਂਟ ਆ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ 12:15 ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣੇ ਆ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 6 ਵਜੇ ਫੈਡ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਡਿਸੀਜਨ ਆਉਣਾ ਨਾ that's when market's going to heavily move it's either crashing it's either going up
We will see exactly ਜਦੋਂ FOMC ਦੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੋਣੀ ਆ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ, so make sure you listen live to that press conference. ਉਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਨੂੰ ਲਾਈਵ ਸੁਣਿਓ, ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਿਓ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ. Any hope of aggressive interest rates, any signs of aggressive interest rate can crash the market straight, but any hopes of Fed to calm down, or Fed's any statement that can say, oh, we're winning the war on inflation, ਕੋਈ ਵੀ ਇਦਾਂ ਦੀ Fed ਦੀ statement ਆਉਂਦੀ ਆ, that mean Fed will calm down to interest rate hikes, ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਾਰਕੀਟ ਬੂਸਟ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ. So Wednesday is very important, ਠੀਕ ਹੈ. Thursday composite PMI UK ਦਾ ਆਉਣਾ ਆ, ਤੇ ਸਰਵਿਸ PMI ਇੰਡੈਕਸ ਆਉਣਾ UK ਦਾ, ਤੇ Thursday also UK ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਡਿਸੀਜਨ ਵੀ ਆਉਣਾ ਆ. ਇੱਕ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਓ, UK ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸੀਜਨ ਆ, ਬੈਂਕ ਐਂਡ ਗਵਰਨਮੈਂਟਸ ਆਰ ਨਾਟ ਵਰਕਿੰਗ ਟੁਗੇਦਰ ਔਨ ਦਿਸ ਵਨ. UK ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਬਜਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੀ ਸੀ, they delayed it till next week of November, ਦੂਜੀ ਵੀਕ ਚ present ਕਰਨੀ ਆ. So they haven't communicated with the bank, so bank haven't got any figures from UK government regarding how they have to put up with the interest rate. So this will be the bank's own decision. So ਜਦੋਂ ਬੈਂਕ ਕੱਲੀ ਆਪਣਾ ਡਿਸੀਜਨ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀ ਤੋਂ, they will work on the financial figures, ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਰੇਟਸ ਆ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਹੈਵੀਲੀ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਵਧਾਉਣਾ ਪੈਣਾ. ਜੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਹੈਵੀ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਵਧਾਉਂਦੇ ਆ ਬੈਂਕ ਵਾਲੇ, ਬੈਂਕ ਆਫ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਾਲੇ, that can cause panic in the market, with the housing market especially, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ already struggle ਕਰ ਰਹੀ ਆ. ਤੇ so this will see ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਈਸਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕ੍ਰੈਸ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਡਿਮਾਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ all everything. So let's see what's happening with that as well. ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਬੇਲੀ ਦੀ ਸਪੀਚ ਆ 12:30 ਵਜੇ. ਜੋਬਲੈਸ ਕਲੇਮਸ ਆਉਣੇ ਆ Thursday ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ, ਤੇ ਨਾਨ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ PMI ਇੰਡੈਕਸ ਆਉਣਾ ਹੈ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ, so that's something to watch. ਤੇ Friday again one of the most important days as well, ਉਦੋਂ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰ PMI ਆਉਣਾ ਆ ਪਹਿਲਾਂ UK ਦਾ, ਫਿਰ ਨਾਨ ਫਾਰਮ ਪੇਰੋਲ ਡੇ ਆ, so it's the first week of every month. ਨਾਨ ਫਾਰਮ ਪੇਰੋਲ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਇਟ ਮੂਵਸ ਦ ਮਾਰਕੀਟ ਮੈਸਿਵਲੀ. ਮੈਂ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਪਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪੈਂਡਿੰਗ ਟ੍ਰੇਡਸ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਐਂਡ ਐਜ਼ ਵੀ ਗੋ ਨੀਅਰ ਦ ਇਵੈਂਟ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਬ੍ਰਿੰਗਿੰਗ ਦੋਜ਼ ਟ੍ਰੇਡ ਮੋਰ ਕਲੋਜ਼ਰ ਟੂ ਦ ਰਾਈਟ ਐਂਟਰੀ ਪੁਆਇੰਟ. ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਐਡਵਾਂਸ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਆ ਟ੍ਰੇਡ ਕਰਨ ਦੀ, ਤੇ ਯੂ ਮੇਕ ਪ੍ਰੋਫਿਟਸ ਕੁਇਕਲੀ. ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਟ੍ਰੇਡਸ ਪ੍ਰਪੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਐਂਡ ਦੈਨ ਬਾਏ ਦ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੇਡ ਪ੍ਰਪੇਅਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਓਪਨ ਕਰਦੇ ਟ੍ਰੇਡ, ਜਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਮੋਮੈਂਟਮ ਹੁੰਦਾ ਆ 2-4 ਮਿੰਟ 5 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ. ਦੈਨ ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਯੂ stuck into the slow process of 3-4 hours where market moves. So ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਟ੍ਰੇਡਰ ਹੁੰਦੇ, I always tell them wait 10-15 ਮਿੰਟ ਵੇਟ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਐਂਟਰ ਕਰੋ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ. Don't get entry straight away after the figures comes, ਕਿਉਂਕਿ ਛੋਟੇ ਅਕਾਊਂਟਸ can get wiped off in the seconds. ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ volatility ਹੁੰਦੀ ਆ ਕੋਈ ਵੀ, especially ਜੋ non farm payroll ਹੁੰਦਾ ਆ. So be very careful. So ਜੇ big movement ਹੋਈ non farm payroll figures ਦੇ ਵਿੱਚ, it can give direction to Fed how they're going to deal with the interest rate next month. ਠੀਕ ਹੈ. So I'm not sure, let me see if I have covered everything next week ਦੇ ਲਈ. Boeing ਦਾ investors day ਆ, so next week they're going to give all the information about their plans, future products and everything. So that's quite watchful for the if you hold a Boeing stock. Okay, holiday shopping preview. So Christmas coming. As we all know, Europe ਤੇ USA ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਟਰੀਆਂ, ਕੈਨੇਡਾ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਟਰੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਿਟੇਲ ਸੇਲਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ, ਇਟ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਹੌਲੀਡੇ ਸੇਲਸ ਐਂਡ ਐਵਰੀਥਿੰਗ. ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਹੌਲੀਡੇ ਸੇਲ ਦੇ ਸਟਾਕ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਨੋਰਮਲੀ what we do is we pre-invest them, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਟਾਈਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟਾਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆਉਣੀਆਂ, ਸਟਾਕ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕ੍ਰੈਸ਼ ਹੋਏ ਆ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਆ, I know people are struggling with the inflation, but still when any festive season comes, sale do increase, ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੂੰ benefit ਹੁੰਦਾ ਆ. So ਉਹਦੇ ਲਈ target ਦਾ stock ਵਧੀਆ ਹੁੰਦਾ ਆ. ਜੋ ਮੈਂ ਸਾਨੂੰ ਲਿਸਟ ਦਿੰਦਾ, you can do your own homework ਕਿ ਇਹ stock ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਿੰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ dip ਆਈ ਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਸਟ ਕੁਆਰਟਰ ਦੀਆਂ earnings ਰਹੀਆਂ ਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਦੀਆਂ earnings ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਅਕਤੂਬਰ ਦੀਆਂ ਤੇ ਜਨਵਰੀ ਦੀਆਂ. So you can compare it ਕਿ every ਅਕਤੂਬਰ ਐਂਡ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਸਟਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆਇਆ. So you can make your plan accordingly. Target ਆ TGT,
ਸਟਾਕ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬੈਸਟ ਬਾਏ ਆ BBY ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਦੇ ਆ, ਡਿਕਸ ਸਪੋਰਟਿੰਗ ਗੁੱਡਸ DKS, ਵਾਲਮਾਰਟ ਆ WMT, ਤੇ ਐਮਾਜ਼ਨ ਆ AMZN। ਐਮਾਜ਼ਨ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਸੇਲ ਆ, ਐਂਡ ਦੇ ਆਲਰੇਡੀ ਸੈਡ ਕਿ we might struggle this Christmas in terms of not as they're not expecting huge sales this Christmas, but you never say never, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕੀ ਇਹੀ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਹੈਪੀਨੈਸ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਫੈਮਲੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, so they do spend a lot of money on shopping, everyday things, gifts and all that. Festive season, yeah, so people do still celebrate, doesn't matter how much they're struggling. So that these are the stocks might be something to keep an eye on, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ Costco, yeah, I forgot the Costco and BJ's Wholesale Club, BJ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟਿਕਰ ਹੈਗਾ BJ, ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ BJ's Wholesale Club, ਤੇ Costco ਵੀ ਇਸ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਊਗੀ ਕਿਉਂਕਿ Costco ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸੇਲਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵੋਲਫ ਸਪੀਡ ਦਾ ਤੇ ਕ੍ਰਾਈਟੀਓ ਦਾ ਇਨਵੈਸਟਰ ਡੇ ਇਵੈਂਟ ਆ, 3-day ਇਵੈਂਟ ਆ ਜਿਹੜਾ 1 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ। ਮਾਈਕਰੋ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ, ਮਾਈਕਲ ਸਲੇਅਰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸੇਲਰ ਆ, ਉਹਦੇ ਆ speeches next week, so we see how MicroStrategy doing, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ, what's happening with their investments in Bitcoin and everything. So they have a top up their investments basically recently, what he said told people. Twilio ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇਵੈਂਟ ਆ, ਤੇ AMD ਲਾਈਵ ਸਟ੍ਰੀਮ ਇਵੈਂਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਨਾ ਆ, ਸੋ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਗੇਮਿੰਗ ਤੇ ਕਨਸੈਂਟਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਣ, so their event name is called Together We Advance Gaming. Same like NVIDIA, they're going towards more towards graphics now, more towards because obviously coming time, mining, crypto mining and all that is moving away from graphic cards. The mining is literally, the cost of mining is coming very down as well. So ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਆ, PC ਦਾ ਯੂਜ਼ ਵੀ ਬਹੁਤ ਘਟ ਰਿਹਾ ਆ, ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟੈਲ ਆ, AMD ਆ ਤੇ NVIDIA ਆ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਪਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿਰਫ 2 ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਨਗੀਆਂ, ਮਾਈਕਰੋ ਚਿਪ ਇੰਡਸਟਰੀ ਕਾਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਲਈ, ਜਾਂ ਗ੍ਰਾਫਿਕ ਇੰਡਸਟਰੀ ਗੇਮਿੰਗ ਦੇ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੇਮਿੰਗ ਇਜ਼ more popular than ever with all this VR and all these what is called even ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਬਰਮਿੰਗਮ 'ਚ ਇੱਕ ਬਾਰ ਖੁੱਲੀ ਆ, ਇਸਕੋ virtual reality bar, you can go and have drinks and stuff, and plus ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਡਰਿੰਕ ਪੀਂਦੇ they give you the glasses, and ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ virtual reality ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਘੁੰਮ ਫਿਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਨਾਲੇ ਆਪਣਾ ਪਾਇੰਟ ਪੀ ਸਕਦੇ ਆ, ਜੋ ਵੀ ਕਰਨਾ ਆ, and you can sit down at one place and you're going around, and you can take your friends with you as well. So it's quite interesting type of business which is going quite well actually. So Visa, that's another stock to watch, ਕਿਉਂਕਿ ਵੀਜ਼ਾ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਹੁਣ they're going to implement Bitcoin and all that into their wallet as well, so that's something very important to watch. That's it really. Next week, ਆਹ ਵੀਕ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜ਼ੀ ਆ, ਸੋ ਇਸ ਵੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਕਿ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ। ਐਵਰੀ ਡੇ ਇਜ਼ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇਵੈਂਟਸ, ਐਵਰੀ ਡੇ ਦੇ ਹੈਪਨਿੰਗ, the events are happening, so ਜੋ ਵੀ economic figures ਆਉਣੀਆਂ, ਜੋ ਵੀ data ਆਉਣਾ ਆ, that's something very very important to watch. So this week just keep an eye, ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਕੱਲ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਆ ਸਾਡੀ। I hope the people who coming to training, even I'm more nervous tomorrow ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਇਦਾਂ ਦਾ I've never done this, so it's first time I'm going to do after a very long time, really. Never done this means like with the trading, and obviously I've been teaching adults before, so that's not something hard for me, but it's just coming back into that mojo is different.
US Tech 100 is all depend on Wednesday. Wednesday, interest rate, earnings, that moves US Tech 100 as well. So earnings se niga rakho, bad earnings means Tech 100 will go down. Good earnings mean it will go up. ADA XRP, hanji, they're really good. It's just a matter of, to be honest, you have to hold on to it. Because market, not just crypto market, whole market is down. Whole financial market is down at the moment. So try ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕਿ ਜਦੋਂ market down ਹੁੰਦੀ ਹੈ, it will come back up as well. ਜੇ up ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ it will come back down as well. So market ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ sections ਦੇ ਵਿੱਚ move ਕਰਦੀ ਹੈ up and down. So ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਲੌਂਗ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ ਉਹ ਉਦੋਂ ਕਰੀਦੀਆਂ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਿਸੇ ਸਟਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਰਾਵਟ ਆਈ ਆ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਡਿਪ ਆਈ ਆ ਕਿਸੇ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਬੈਡ ਅਰਨਿੰਗਸ ਦੇ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ, ਪਰ ਡਿਪਾਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਬਾਏ ਕਰੀਦੀਆਂ ਜਦੋਂ ਉਸ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਬ੍ਰਾਈਟ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਲਾਈਕ ਮਾਈਕਰੋਸਾਫਟ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟਾਕ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਸਫਰ ਕੀਤਾ ਡਿਊ ਟੂ ਲੈਸ ਪੀਸੀ ਡਿਮਾਂਡ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਡਿਪ ਆਈ ਆ, I bought the dip, ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਲਡ ਕੀਤਾ ਜਦ the day earnings came, I show you guys ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਸਕਰੀਨਸ਼ਾਟ, ਤੇ then I bought it right at the flat। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਕੰਪਨੀਆਂ ਗੂਗਲ ਹੋ ਗਈ, ਐਮਾਜ਼ਨ ਹੋ ਗਈ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਵੱਡੀਆਂ ਡਿਪਸ ਹੋਣੀਆਂ, ਵੀ always buy them, don't buy the straight day, but buy next day when that dip is finished। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਆ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ they know how to divert their business, they know how to find a different source of income। Microsoft ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ cloud computing ਬਹੁਤ ਹੀ ਹਿੱਟ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆ, so they're diverting most of their sources towards that side। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਗੂਗਲ ਆ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਗੂਗਲ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਜਸਟ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਔਨ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਰੈਵਨਿਊ, ਪਰ ਇਟ ਡਸ ਸਮਹਾਉ, ਪਰ ਇਟਸ ਨਾਟ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਐਜ਼ ਮਚ ਐਜ਼ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਰੇ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਰੈਵਨਿਊ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੇ, ਦੇ ਹੈਵ ਨੋ ਇਨਕਮ ਐਟ ਆਲ। ਸੋ ਇਟਸ ਆਲ ਡਿਫਰੈਂਟਲੀ ਨੋਇੰਗ ਥੀਸ ਕੰਪਨੀਜ਼, ਇਨਵੈਸਟਿੰਗ ਇਨਟੂ them, taking the dip and then hold it for long term। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਸ ਥੋੜੇ 1-2 ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਓ, ਉਹ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਰ ਚੱਲ ਗਿਆ। No, there is a time when I bought a stock, there is a time, you know, I think 90%, 95% ਮੈਂ ਇਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਸਟਾਕ ਬਾਈ ਕੀਤੇ ਸੀ, you know, long time ago। It's a learning process, ਤੁਸੀਂ ਲਰਨ ਕਰਦੇ ਆ। The ways the market goes down, you manipulate that stock, you buy more। ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਹੁਣ ਵਧੀਆ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵਧੀਆ, ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਡ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆਈਆਂ ਸੀ, and now this company is doing good, you average it down the stock, you make the profit when the stock boom next time, and then you get out of these kind of companies। ਤੇ profit ਬਣਾਈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, always go small। This is not a Warren Buffett's time ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ, ਭੁੱਲ ਜਾਓ। And nowadays you got to have 2 strategies, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ long position ਆ, and then you got another short positions ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ buy and sell ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। So you go with the market momentum, you go with the earnings। So ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸਟਾਕ ਲੈਵਲ ਇਦਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਬਾਈ ਕਰਕੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਆ ਸਟਾਕ। I don't even touch them, don't even see them ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿੰਨਾ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੋ ਰਿਹਾ, because you only see these things when you need the money, ਠੀਕ ਹੈ। when you don't need the money, just let it flow, let it go, because you know that ਕਿਹੜੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ ਆ। we deal with the earnings every 4 months, ਤੇ ਉਹ earnings ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਉਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਸਟਾਕ ਵਧੀਆ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਬੈਡ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਰਟ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਉਦੋਂ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਆ ਜਦੋਂ earning season ਆਉਂਦਾ ਆ, and then we make a huge money। ਕਈ ਵਾਰ ਉਹ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਸਟਾਕ ਬਾਏ ਕਰਕੇ ਸਾਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਜਿੰਨਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਮਾਰਕੀਟ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਮਾਰਕੀਟ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੂਵ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ, you know, what is called, you have to be really deep into the market if you want to make money। ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਪੈਸਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀਆਂ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਮੈਨੀਪੂਲੇਟ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਟੀਚ ਕਰਨਾ। ਇੱਕ ਸਲੋ ਟਾਈਮ ਆ, ਲੌਂਗਰ ਟਾਈਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਲੈਣਾ ਆ, ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਆ, let it go, I don't touch it, I don't look at it ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਸ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਨੂੰ। ਦੂਜੀ ਉਹ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਆ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਐਵਰੀ ਡੇ, ਜਦੋਂ I normally active, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਮੇਰੀਆਂ earnings ਦੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਉਦੋਂ ਆਉਣ ਲੱਗਦੀਆਂ ਜਦੋਂ ਐਕਚੁਅਲੀ earning season ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਨੋਰਮਲੀ ਵੀ ਡੋਂਟ ਟਾਰਗੇਟ ਐਵਰੀ ਡੇ all the companies। ਅਸੀਂ 1-2 ਕੰਪਨੀ ਪਿਕ ਕਰੀ ਦੀਆਂ ਆ, ਕੁਇਕਲੀ ਮੇਕ ਦ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ, ਡੂ ਦ ਹੋਮਵਰਕ, ਯੂ ਨੋ, ਐਂਡ ਸੈਟ ਦ ਟ੍ਰੇਡਸ। ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਟ੍ਰਿਗਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜੇ earnings ਥੱਲੇ ਗਈਆਂ ਜਾਂ ਤਾਂ earnings ਉੱਪਰ ਗਈਆਂ, use the CFD accounts।
but make sure don't get stuck into the fake breakouts and all that. So if you don't have experience, I always say is wait until earning comes, see what happens, loss या नहीं loss ਹੋਇਆ। ਕਈ ਵਾਰ earnings good ਹੁੰਦੀਆਂ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ future ਜਿਹੜੀ projection ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ bad ਹੁੰਦੀ ਆ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ stock ਡਿੱਗ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਇਦਾਂ ਪੁੱਛਦੇ, ਭਾਜੀ earnings ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਹੀ, ਅਸੀਂ stock ਫੇਡਿਆ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਫਸ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਬਾਏ ਕਰ ਲਿਆ। This is something you guys have to learn ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਟਾਕ ਬਾਏ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿਰਫ ਨੰਬਰਸ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ, ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਿਊਚਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਨਵੈਸਟਰ ਡੇਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਇਵੈਂਟਸ। ਸੋ ਇਹ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹੈਬਿਟ ਬਣਾਓ ਐਂਡ ਟਰਸਟ ਮੀ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸ ਆ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਸਮਥਿੰਗ ਕਿ ਆਮ ਸੇਇੰਗ ਤੁਸੀਂ ਜੌਬ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਜ਼ੀ ਆ, ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਯੂ ਓਨਲੀ ਨੀਡ 30-40 ਮਿੰਟਸ ਅ ਡੇ ਟੂ ਜਸਟ ਲਰਨ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ ਵਨ, ਠੀਕ ਹੈ। So just be very careful, learn about the market, and same way crypto function as well nowadays. So crypto is not separate to the stock market anymore as well. बहुत सारी कंपनियां ने adapt कर लिया crypto already, बहुत सारी कंपनियां कर रही हैं, and UK ਦਾ ਜਿਹੜਾ regulated crypto ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ UK ਨੇ last week ਹੈ। ਉਹ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ it was old bill ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨੀ ਜਦੋਂ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ ਉਹਨੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਬਿੱਲ, ਤੇ it passed UK ਦੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। So ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ they consider, they understand the meaning of crypto. What they're doing is they regulating them so that more and more people can pay tax, so their tax revenue can increase. And trust me, there's more money coming in the crypto market than the stock market nowadays. So this is something you guys can put in your learning process ਕਿ ਕਿਹੜੇ coin ਆ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ coin ਆ ਜਿਹੜੇ ਟੌਪ 20 ਕੋਇਨ ਦੇਖ ਲਓ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਅੱਧੇ ਕੋਇਨ ਜਿਹੜੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਨੀ ਤੋਂ ਵੀ ਥੱਲੇ ਆ, ਜਾਂ few pence ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆ। And I'm sure you can buy few hundred coins and leave it for good 5 years, 10 years. The crypto is based on a technology. The stock is based on the companies. So though ਇਹ ਸਿਰਫ ਵੱਡਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਉਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਤੇ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਮਾਰਕੀਟ ਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਕਿਉਰ ਬਣਾਉਣਗੀਆਂ in terms of having the substitute of stock market, ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਸਟਾਕ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਆਏ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਫਰਾਡ ਹੋਏ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਫੇਲ ਹੋਈਆਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੋਈਆਂ। ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਇਜ਼ ਦ ਸੇਮ ਐਜ਼ ਵੈਲ, ਦੇयर ਇਜ਼ ਸੋ ਮੈਨੀ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਕੇਮ ਜਿਹੜੇ ਫਲੋਰ ਹੋ ਗਏ ਆ, ਰਗ ਪੁਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜਾਂ ਫਰਾਡ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਦੇ ਆ, always look into it ਕਿ ਮੈਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕਿੱਥੇ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ, ਕਿਹੜਾ ਕੋਇਨ ਮੈਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਉਸ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਕੀ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। Both stock and crypto, forex and crypto is both are good. The fundamental of market is same. So it depend on how wider your knowledge you want to be. So ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਈਡਰ ਨੌਲੇਜ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ, ਉਨੇ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸੀਂ ਰਿਲੈਕਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰਦੇ ਵੇਲੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਨੇ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਘੱਟ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਯੂ ਨੋ ਵਟ ਯੂ ਡੂਇੰਗ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਵਟ ਆਈ ਆਲਵੇਜ਼ ਸੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਨਾਲ ਲੋਡ ਕਰੋ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। Arrival, okay, there is a bit of bad news about Arrival actually. Obviously ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ USA ਦਾ ਮੂਵ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਦੂਜਾ I was expecting ਕਿ they might get delisted as well because ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ $1 ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਆ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਦਾ। I need to read NASDAQ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ terms and conditions ਆ, ਪਰ I'm expecting some it won't be a big trouble. It's not something like we're going to lose or anything, but it's just to stay afloat. Now I will have to meet some certain conditions on a NASDAQ. Let me see if I can get that report somewhere. Yeah, so there's a few things Arrival have announced recently. So ਉਹਨਾਂ ਨੇ 513 ਮਿਲੀਅਨ ਕੈਸ਼ ਪਲੱਸ ਅਨਾਉਂਸ ਕੀਤਾ ਹੈ, 300 ਮਿਲੀਅਨ ATM ਇਕੁਇਟੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਨ ਅਗਸਟ ਕੀਤਾ ਸੀ। Q3 Arrival ਜਿਹੜਾ ਆ ਬੈਕ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ATM ਤੋਂ ਐਂਡ ਰਿਪੋਰਟਡ 330 ਮਿਲੀਅਨ ਇਨ ਕੈਸ਼। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਰ ਤੇ ਬੱਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਆ ਬੈਨ ਦੀ ਫੇਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੌਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਆ,
Simple reason is because ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ van ਦੇ orders ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਤੇ their manufacturing is not up to that level yet, so they want to concentrate everything, every single manufacturing resource they want to use it to manufacture vans first. So that's the rival. And yeah, it's ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ order ਹੈ UPS ਦਾ ਆ. In case of UPS walk away with their order, that can put company in trouble. Halle at the moment ਜਿਹੜੇ current condition ਹੈ arrival ਦੀ, the maximum productions they can do is 25 vans in a year, so which is very slow for any company, trust me. ਉਹ ਇੰਨੀ ਤਾਂ ਤਨਖਾਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ, ਇਹ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਤਨਖਾਹ ਹੋਣੀ ਜਿੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 25 ਮਹੀਨਾ ਚ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਣਾਉਣਾ ਆ ਸਾਰੀ ਕੰਪਨੀ ਦੀ. So that's something they have to, their target is 10,000 units combined van and large van production in 2022, which is not going to be meet. So this is something they struggling with the target, and this is not just a rival only, it's another companies as well ਜਿਹੜੀਆਂ struggle ਕਰ ਰਹੀਆਂ production ਦੇ ਵਿੱਚ, manufacturing ਦੇ ਵਿੱਚ. Lucid out, Rivian there are loads of companies ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ projections ਸੀਗੀਆਂ, ਪਰ because of the COVID, because of these new inflation and market conditions, change scenario in the market, it has affected the prices a lot. Amazon, definitely Amazon is a good buy for long run. ਇਹ ਮੈਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਇੰਨਾ ਸਸਤਾ ਸਟਾਕ Amazon ਦਾ we might never see. Semiconductor companies, there's loads of them. Nvidia, Taiwan Semiconductor, ਇੱਕ ਸਾ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਦੱਸ ਕੇ ਹਟਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀਡੀਓ ਚ, so you can repeat it, listen it back. AMD, Intel, they're building a $1 billion unit new investment they done recently. So all these chipset companies, AMSL, something like that, ਕਿਦਾਂ ਦਾ ਟਿਕਰ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਕਾਫੀ good company ਆ. So semiconductor company ਬਹੁਤ ਆ good ਆ, and it's a good time to catch them because mostly ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ dip ਆਈ ਹੋਆ. Obviously they all struggling with the decline in computer market, ਪਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ time ਦੇ ਵਿੱਚ this dip will help us to make money. That's the only thing I can say. Ideonomics. I don't know, Chetan, what's that? Tesla is a good buy. Definitely. I'm always here, brother. I don't know where you've been. I don't come more live because I stay in a group most of the time all day, trading with the boys. That's what we do. ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਆਉਣ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ to come online and stuff. So I've got a few projects running as well, so I'm just literally a handful at the moment. So ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ I try to spend it here. ਹਾਂਜੀ, Crow is definitely good. Crow, BNB, Dodge, Dodge and Shiv. The simple reason Shiv moves when Dodge moves, ਕਿਉਂਕਿ Shiba ਤੇ Dodge ਜਿਹੜੇ ਆ ਦੋਨੇ opposite armies ਆ basically. ਜਦੋਂ Dodge ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ Shiv people they try to pump Shiv as well. So ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ it's always good to catch the dip, the biggest dip we ever had. Dodge I catch at 579 something the other day, and Shiv ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨੰਬਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦੇ. It was on 5 or something like that as well. Then now they're literally 150% higher than where it was before. Trading platform is Chetan is not in something gonna come overnight. It will take few months, maybe longer than that, because of small process nahi hega. I have to go through what is called ਜਿਹੜੀ UK ਦੀ financial authority ਆ,
Obviously I had to register my company with them, and I had to go through some process paperwork, and I had to talk to the companies ਜਿਹੜੀਆਂ wholesale ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ MT5 ਵਗੈਰਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ implement ਕਰਨਾ ਆ. So I'm talking to a few more companies. Like I'm just looking for options at the moment. ਹਾਲੇ ਕੁਝ decide ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. I was just asking in the group to people ਕਿ ਜੇ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ trading system ਹੋਵੇ ਜਾਂ platform ਹੋਵੇ, will you guys trade with me? So I just want to see like ਕਿੰਨਾ ਕੁ momentum ਆ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ. So it's just obviously when I design the system, then I will make sure it is the best system actually for trading. Because ਜਿੰਨਾ ਮੈਂ ਆਪ trader ਹਾਂ, so I know what kind of things traders looking for, what kind of things traders want. Maybe we won't be depending on MT5 only. We might create our own software platform. So it all depends on really long term. ਕੀ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆ. Okay, China. Yeah, thank you for touching that. China. Even last year, I always warned you about Chinese stock, but I was always good with the EV companies because I know Chinese EV companies is expand kar rahi hain. The biggest problem comes in China now is ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ president ਹੈ Xi Jinping ਜੋ ਵੀ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ, ਤੇ ਉਹਨੇ basically ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਟੇਕ ਓਵਰ ਕਰ ਲਿਆ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਂਗਰਸ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ. He kicked out ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸੀਗੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕਰਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਆ. Now ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ pyramid system ਹੁੰਦਾ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, so there is one person on the top, then the 7, then something 20 or something, then hundreds, and ਇਦਾਂ pyramid system ਵਾਂਗੂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਡਿਸੀਜਨ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਉੱਪਰ ਜਾਣ ਲਈ. So normally ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਤੋਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਤੋਂ ਥੱਲੇ 7 ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਉਹ normally ਸਾਰੀ different ਜਿਹੜੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ within the party, ਜਿਹੜੇ different ਧੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਆ. ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਜਿਹੜੇ 7 ਬੰਦੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਹੀ ਅਪਾਇੰਟ ਕਰਾ ਲਿਆ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ. ਸੋ ਹੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਗੋਟ ਅ ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਔਨ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਪਾਰਟੀ. ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਹੀ ਇਜ਼ ਲਾਈਕ 올ਡ ਟਾਈਪ ਆਫ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਹੋਵੇ. So he broke so many companies last year before, Alibaba, ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਵੀ IPO ਹੋਣੇ ਸੀ ਵੱਡੇ, Tencent, ਹੋਰ ਵੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ, JD.com, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਸਟਾਕ ਜੀ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤੇ, ਜਿੱਥੇ ਇਨਵੈਸਟ ਮਤਲਬ ਸਟਾਕ ਕਿੰਨਾ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦਾ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕੀਤਾ ਸੀ just because he want monopoly on these companies to grow too big. So he don't want those big companies to grow big. So ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਓਨਰ ਆ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ, ਉਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਨਾ ਕਰ ਸਕਣ, ਜਿੱਦਾਂ ਜੈਕਮੋ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਅਲੀਬਾਬਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਓਨਰ ਸੀ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਅਲੀਬਾਬਾ ਨੂੰ ਨੇਸਤਾਂ ਨਬੂਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ. So this is what exactly happening in China now, because now he completely taken over the government, Chinese government. So what's going to happen now is people are scared. People are scared कि जिन्नियां भी China दी companies हैं, it's no point investing in them because he's never gonna let them grow. So ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ mentality ਹੈ, ਜਿਹੜੇ investors ਦੀ mentality ਹੈ China ਬਾਰੇ, ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ Chinese president ਹੈ, he will never let Chinese companies grow too big, in a fear of that somebody can stand up and speak against him. So he want to keep those companies in a small portions, small controls under the administration, ताकि ये companies जड़ियाँ हैं सिर्फ government ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਹੋਣ. So this is what causing so many investors to pulling the money out from Chinese market and Chinese companies. I won't take a risk to reinvest in any Chinese company at the moment. There might be little bit of booms or here and there, but a long-term Chinese stock is not safe anymore. Yes, Neo, I got a personal investment in Neo. I got investment in Xpeng. I got an investment in BYOD. So there are quite a lot of EV companies ਜਿਹਨਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ. I keep the stock and I keep an eye ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿੱਦਾਂ ਮਾਰਕੀਟ ਉੱਥੇ ਦੀ ਕੰਪਨੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚਾਈਨੀਜ਼ EV ਕੰਪਨੀਆਂ ਆ, they want to expand. Neo is expanding heavily into European market. Xpeng is expanding heavily into Dubai, Arabian world market, and they even launch air taxi as well. So so tomorrow tomorrow we'll be meeting. Yeah, definitely. Thank you, Mani. Mera taman dhyan hi bhatkata. But so it's all dependent on China ਦੀ ਜਿਹੜੀ investing market ਆ ਕਿੱਦਾਂ move ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ investment ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਨਿਕਲੀ ਆ. It will take time. Chinese stock will take time. We need to average down and get out of it. And I will never invest in Chinese stock ever after that.
That's something I said it last year as well. Only stock I was investing into EV stock because I was expecting EV industry to grow in China and outside the China as well, because they was very keen on expanding into Europe and America and stuff. But between whatever happening between China and America now, I don't expect Chinese market to expand really heavily in America, but they can still expand in Europe. But Europeans are a bit big. Pushing it back China as well now because of their spying charges on their semiconductors. ਜੇ ਕਾਫੀ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਵੀ ਬੈਨ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੈਮੀਕੰਡਕਟਰ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ. So this is where something future is lying as well. So China, the stock halle very careful. Try not to invest it. That's my personal recommendation. ਪਰ ਕੱਲ ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਨਾ ਬਲੇਮ ਕਰਿਓ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਇਨਵੈਸਟ ਨਾ ਕਰਿਓ ਸਟਾਕ ਤਾਂ 50% ਉੱਪਰ ਚਲ ਗਿਆ 100% ਉੱਪਰ ਚਲ ਗਿਆ so it's completely up to you, but I'm personally not investing into any Chinese company anymore until I see any positive outlook. ठीक है guys, so I'm gonna go offline. मैं हले कल ਦਾ event ਆ so I need to prepare. मैं हले literally ਮੇਰੀਆਂ presentations ਬਣਨ ਵਾਲੀਆਂ so I'm struggling. So I just need to go away and sort it out. So signal ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ group ਚ update ਕਰੀ ਜਾਇਓ. I try my best ਜੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ update ਕਰ ਹੋਏ. So I can see there's quite a few TPs happen while we was on online. ਤੇ ਬਾਕੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਦਾ ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ please there are so many fake accounts on my name. ਪਲੀਜ਼ ਮੈਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਰੀਅਲ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਫੋਲੋ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ ਜਾਓ tandadigrade.com ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਤੇ ਜਾਓ ਤੇ ਉੱਥੇ ਕੈਮਰਾ ਬਟਨ ਬਣਿਆ ਹੈ ਟਿਕਟੌਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋਗੇ ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਮੇਰਾ YouTube ਚੈਨਲ ਆਉਂਦੇ ਆ ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਦ ਰੀਅਲ ਵਨਸ ਬਿਕੋਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਫੇਕ ਫਰਾਡਸਟਰ ਆ ਉਹ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਟਿਵ ਹੋਏ ਆ ਨਾ I literally ban every day 5-10 accounts on Instagram and on TikTok. So there's a lot, even they're coming on Facebook now as well. So make sure when you like Facebook page, you go on my website first, tandadigrade.com, and then like any of my social media because I never message anybody first. So ek cheez ਜ਼ਰੂਰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ message ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਹਿਲਾਂ. So I only reply when you guys message comes. ਠੀਕ ਹੈ. No, Taiwan will not come under them. No, that's something China's dream. I know president ਜਿਹੜਾ ਬਣਿਆ ਉਹਦੀ dream ਹੈ China ਨੂੰ Taiwan ਨੂੰ under control ਕਰਨ ਦੀ ਪਰ no. It's not easy to take over Taiwan. It will destroy China and Taiwan both industries. ਜੇ something ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਵੀ. So China is well aware that ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ Taiwan ਦਾ ਪੰਗਾ ਲਿਆ, it is going to affect them hugely as well in the international market. So this is something I would say ਜੇ China ਨੇ ਕੁਛ ਬਣਾਉਣਾ ਆ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਮੋਨੋਪੋਲੀ ਰੱਖਣੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ they have to grow in a business not in army or anything ਕਿਉਂਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਆ it's not about wars with the arms and ammunitions. The time is more about having a technology in your hands. ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਕਿਸੇ ਦੂਜੇ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੇਸਤਾਨਾਬੂਦ ਕਰ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਨੇਸਤਾਨਾਬੂਦ ਕਰ ਦਿਓ. That's what the future is, not these arms and ammunitions now. It's all just you can see what Russia done so far. ਕਿੰਨਾ ਉਹ ਰਸ਼ੀਆ ਕਰੀ ਕੀ ਜਾਂਦਾ ਪਾਗਲਾਂ ਨੂੰ ਮਿਜ਼ਾਈਲਾਂ ਸਿੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਯੂਕਰੇਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ. ਦੇਖੋ ਨੋ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਦੇਖੋ ਨੋਥਿੰਗ ਵਰਕਿੰਗ. ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਏਰੀਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਯੂਕਰੇਨ ਨੇ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਲੈ ਲਿਆ ਆ. ਐਂਡ ਯੂ ਨੋ ਇਟਸ ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਰਸ਼ੀਅਨਸ ਲੁੱਕ ਲਾਈਕ ਸਟੂਪਿਡ ਪੀਪਲ ਐਟ ਦ ਮੋਮੈਂਟ ਇਨ ਵਰਲਡ ਆਰਮੀ ਕਿ ਕਿੱਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਕਹਾਣੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਜਾਊਗੀਆਂ. ਰਸ਼ੀਆ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋਊਗੀ ਕਿ ਗੱਪੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਐਂ ਕਰ ਦਊਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਹਥਿਆਰ ਲੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਐਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਜਦੋਂ ਆਪ ਉਹ ਲੜਨ ਗਏ ਜੰਗ ਤੇ ਹਾਰ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹੀ ਮੁੜ ਕੇ ਆ ਗਏ. So I think Russia's story will be like that. Even though their economy is strong, Russian economy is very strong. Another ruble is very strong, but their army is not very strong. They're just losing the war. So now they like crying baby. ਉਹ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬਿਜਲੀ ਘਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੰਬ ਸਿੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਮੂਦ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਯੂਕਰੇਨ ਦੀਆਂ which is not good. It's not it's not fair with the general public. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕਰਨਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਰਮੀ ਤੇ ਅਟੈਕ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਰਮੀ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਤੇ ਅਟੈਕ ਕਰੋ ਪਰ not on public infrastructure because public is suffering. They're gonna hate you anyway if you make some countries public suffer. So it is what it is. We can't change the world, so rather we work on ourselves. ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ grow ਕਰੋ
ਆਪਣੇ ਲਈ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਚੀਵ ਕਰੋ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਜਸਟ ਫੋਰਗੇਟ ਅਬਾਊਟ ਦ ਰੈਸਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਆ, ਵਾਰਾਂ ਆ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਦੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਉਹ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਹੋ ਹੀ ਜਾਣੇ ਆ। ਡਜ਼ ਨੋ ਮੈਟਰ ਕੌਣ ਕਿੰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਟੈਂਡ ਅਗੇਂਸਟ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫੇਵਰ 'ਚ ਆ, ਇਟਸ ਗੋਨਾ ਹੈਪਨ ਆਲ ਦੇ ਲਾਈਫ। ਉਹ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨੇ ਚਿਰ ਆਪਾਂ ਜੀਨੇ ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਦੇਖਣਾ ਆ। ਸੋ ਇਟਸ ਬੈਟਰ ਵਰਕ ਔਨ ਯੋਰਸੈਲਫ, ਗਰੋ, ਆਪਣੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਓ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕਾਬਲ ਬਣਾਓ ਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਅਟੈਕ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਆ, ਸਾਡੀ ਇਕੋਨਮੀ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਮਾਈਂਡਸੈਟ ਇੰਨੇ ਗਰੋਥ ਆ, ਸਟਰੋਂਗ ਆ, ਇੰਨੇ ਗਰੋਨ ਹੋਏ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਤੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਵੀ ਟ੍ਰੀਟ them like a dogs, ਕਿ ਯੂ ਕੈਨ ਕੀਪ ਬਾਰਕਿੰਗ ਐਂਡ ਵੀ ਡੋਂਟ ਇਵਨ ਥਰੋ ਅ ਸਟੋਨ ਐਟ ਯੂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਓ, ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਓ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲੀ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਬਣਾਓ, ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲੀ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਓ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਪੈਸਾ ਕਮਾਈਦਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਵਧੀਆ ਲਾਈਫ ਜੀਦੀ ਆ। ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਮੋਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਨ ਦ ਕਮਿੰਗ ਈਅਰਸ। ਇਟਸ ਨਾਟ ਅਬਾਊਟ ਗੈਟਿੰਗ ਇਨਟੂ ਦਿਸ politicians, getting into these tactics or within the borders. This doesn't exist. It's all is myth. ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਾਰਾਂ ਆ ਜਾਂ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬਾਰਡਰ ਬਣੇ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਹਦੇ ਲਈ ਲੜਦੇ ਆ? ਇੱਕ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਈਨ ਦੇ ਲਈ ਲੜਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਲਾਈਫਾਂ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ ਆ ਦੂਜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਫੈਮਲੀਆਂ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਟਸ just unbelievable. You can message me on Instagram. ਮੇਰੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈਗੀ tandadiGreat.com, ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ you can get my social media link. I live in Birmingham, sir. ਹਾਂ, ਬਸ ਰਸ਼ੀਆ ਦੀ ਈਗੋ ਨਹੀਂ ਟਿਕਣ ਦਿੰਦੀ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਗਾ ਲੈ ਲਿਆ ਆ, ਚੁੱਕ ਚਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਲੇ ਉਂਗਲੀ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਮਿਰਚਾਂ ਲਾ ਕੇ ਉਹ ਚੱਲ ਕਰ ਅਟੈਕ, ਚੱਲ ਕਰ ਅਟੈਕ, ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਯੂਕਰੇਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀਕਨੈਸ ਹੈ। ਸੋ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ ਯੂਕਰੇਨ ਨੂੰ, ਚਲੋ ਆ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੈਟੋ 'ਚ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਨੈਟੋ 'ਚ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ। ਉਹ ਨੈਟੋ 'ਚ ਤਾਂ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਯੂਕਰੇਨ ਵਾਲੇ ਆਏ। ਐਂਡ ਉਹ ਉਂਗਲੀ ਲਾ ਕੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪੱਠਾ ਚੌੜ ਕਰਾਤਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਇੰਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਮਤਲਬ ਕੱਢਿਆ। ਦੇ ਜਸਟ wanted to destroy Russia, and they done it. They succeeded mostly half. ਕਿੰਨਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਰਸ਼ੀਆ ਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ, ਇੰਡਸਟਰੀ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਆ। It will take a long time for Russians to recover from this as well. Okay, guys, I'm gonna go offline now, and thank you for sticking around. ਤੇ ਆਪਾਂ ਮਿਲਦੇ ਆ soon, ਕੱਲ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਤੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਗਾਇਜ਼। ਹਾਂਜੀ, ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਯੂ ਰਾਈਟ। ਤਾਈਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਆ, ਉਸ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਹਾਫ, ਜਿਹੜਾ 50% ਸੈਮੀ ਕੰਡਕਟਰ ਸਪਲਾਈ ਕਰਦਾ ਤਾਈਵਾਨ, ਜਿਹੜੀ ਤਾਂ। ਸੋ ਚਾਈਨਾ ਵਿਲ ਨੈਵਰ ਡੂ ਅ ਮਿਸਟੇਕ ਟੂ ਟਰਾਈ ਟੂ ਇਵਨ ਡਿਸਟਰਬ ਦੈਟ ਮਾਰਕੀਟ, ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚਾਈਨਾ ਨੂੰ ਵੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੁੰਦਾ ਆ। Chinese industry ਵੀ also semiconductor industry ਤੇ depend ਕਰਦੀ ਆ। So imagine you attacking on Taiwan and shutting their industries for like good few months, it will destroy the half of the world. So ਇਸ ਕਰਕੇ it's not possible for China to tactically take that risk. ਉਹ ਪਾਗਲਾਂ ਵਾਂਗੂ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰਾਂ 'ਤੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਲਿਖੀ ਜਾਓ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਭੌਂਕੀ ਜਾਓ, ਟੀਵੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਐਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਵਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਆ, ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਲੁੱਕ ਫॉर ਆਲ ਦ ਐਸਪੈਕਟਸ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਣਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੇਵਕੂਫ ਲੀਡਰ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਣੇ ਲੀਡਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿੰਨੀ ਆਉਣੀ ਹੈਗੀ। ਅਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਵਧੀਆ ਆਪਣੀ ਕੰਟਰੀ ਨੂੰ ਗਰੋ ਕਰਾ ਲਈਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਬਣ ਜਾਈਏ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਾਂਗੂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜੀ ਜਾਈਏ, ਤੇ ਦੈਨ ਨੋਬਡੀ ਗਰੋਜ਼ ਐਂਡ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਕੁਛ ਫਿਊਚਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਗੁੱਡ ਵਨ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਵੇਅਰ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੀਡਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਵੀ ਆਰ ਲੈਕ ਆਫ ਲੀਡਰਸ। ਯੂਕੇ 'ਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਿਆ ਕਿ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ 3 ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਦਲ ਗਏ ਆ। ਤੇ ਇਟਸ ਜਸਟ ਲਿਟਰਲੀ ਆਲ ਦ ਗਰੋਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਧੀਆ ਡਿਵੈਲਪਡ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੀਡਰ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ। all they're surviving on is votes. That's what they're doing. Hong Kong, that even Britishers give Hong Kong to them. China couldn't have done anything. Hong Kong jo marji kari jan. Taiwan is completely different. Taiwan is mobile. Hong Kong was connected to them, but Taiwan is mobile. Taiwan nahi kuch hona. ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ, ਆਂਡਾ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਕੀ ਸਾਦੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨੂੰ, ਰੋਟੀਆਂ ਬਣਾਓ। ਹੋਰ ਦੱਸੋ, ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ?
Okay, bye.